Chige du kwa mobile du he, nra la. Kane ge he, nra se lau se me lei. Tak tu la, tu la ze. I news kangking lo la he. Achu tik da ni te suna. Finally, aki tu kam da ze. Status ke die da. Ya, a gu camera gu clarity mi ramme ngau lu ze nui tau gu e. Bo. Naka dau da. Hut. Nang gu chi sa chi zang. Kumui kung geng king la leu ze, time pass sa kai kau le. Time pass ma nang. Gu chi tew, tak tew lu ye. Bereng kau la ria. Mobile ne pi himui, pi himui. Malu kang mi chi du to pa la da. Mate ma ke mi chi sak to pa ke da. Mobile ne pi pi mi da nang. Sala. It. Pa lie gu re. Wa. Status ke kai re peu ne ngiam bi lei. Sas, pa ni gu ramme gu cheu ki leng pa ze. Status ke kai re na. Ni mata kiri lebi ke zo. Mata la ne le zo. Ram, dui ba pisi la kwa. Ram sura sa sa sang. Ba ka kan ba sa ta. Ebe chulai la, na kai, na kai, na kai pe. Selfie ke tu be. Sita sa kai ra. Ebe selfie, selfie ya, na kai. Kya me kili ya ha be. Ya, lo ke photo ke loi ra le bi ke da. Da, ai ne loi da da. Oh, nang lu ka de ma. Hon pai thong ke sang ke ku lei. Yeah. Na ni de. Mi se de ba ka na. Ma ti na ka na ta na. Na ni de. Na ni de. Oh, ye, lo ke sang ke na ni. Lum ne. Ini mangga. Status ke kai re. Lum sang ai re. Lum ne lak pa. Ya, a WhatsApp status reply wang ne. Ya, current du de de re lei za. Ya, current de de status ke kai re. Is current de de re da za. Che chai sang ze. Ya, current dei la, ka status ke di de, current dei. Current dei la da. Kulum ne, gei di ta za, room teni de. Di pia re, status ke. Di pia gu, kai re. Sine fresh ni klo. Bisna di kya ya. Oh, status ke kai na da. Jesi kya. Ko kya me du kai na da. Ko kya me status di ma du chin. Oh, no. Jesi kya me du kwa. Mi du na ko ya. Mi du mi ko lo. Time pass ko le, ye che kang me, ye si ka le chi ra me kai ko le. Nang ma ring ku ma. Tei sak bi du, kan tau bi du, kan zu bi du, kan si bi du. Kai pla ring ku a. Nga ge ma ga i be ai pau, kai be ngau ku ma. Nga ge ma ga government lam gene scheme ma ga i be lakh lakh crore mi wang ku ma. Rai ne. Nga ge lakh lakh crore ngau ku ma. Status te ne, pari ba chi ku ma status te le. Ngung ko status la. Rai ne. Mira ma he. Apo Facebook, YouTube, Instagram de he, nang kang la la kamai la da. Nang ko apo status te ne ha. Na tingchu kok ta kan mi da kamai la le. Rai ne. Nang tingchu kok ta kok te lu mi nang te mi ma. Ha? Ai ang ki nga da, ngang ga da. Song ai da. Nchui pon ba su ma, nda lo me, pi pi ra chi lo me. Mi kung ze, nrai mi na ting ba mu kua. Mobile tu he, nra lo. Kane ge he, nra lo se me le. Te du ta nga lo me, mpui mpe du. Che che ni le nga msui sang so. Chine, nchui ngka le de ba ma bisi ga ne, i ba bu ne ga. Mipui mpe ngka meren chik lo, nga lo me. Nghang ni ra, i ra na rang ku le. Kesang kesang de, mi gu status mong gai lu zai. Status, ko lu te mi delete tu tu kang. Haipau ze de nang mi teleu ze nube ze kai ra hangge sabe ze Makuilongdi Liangnam Senapati District ge hebaikeu zie 10 tingkum 2022 mai ge Chaga Ngi Festival Celebration ge pa du wangchang gai ze chigene pa ne zai aize Manipur Senapati District Makuilongdi kru ge haipau ze de nang gu statue teleu chu rabe ze hezie 15 chang ge teleu chu gu de lei ze kacheu lei. Display ge screen ge ngau ze bambe pui du ze ngau dau dau ma rangchang gai lau ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze aipau videos du na ki ze share tew gai ra hangge du lei ze lamui de lei. Zai chau na aipau pui ze ai Assam ning ge ngau dau dau ma penui ne contact number penui ze helak gai ra hangge rang gaibe ze rang gai dai ra de lei. 7002879221 benai 60260. Tingkum kum 2022 gene tingkum kum 2023 lung ge anui haimena parents gu li ze na ko che lei. Mena i school ne out ko lei che le. Rangchang gai de lei ze sa lei. Sir, i school gene out ki mai ne mau sam ta se noi. Sir. I school gene out ki ne nang ma lu sam ta so. Koa, signature, parents gu signature te wang lo ko le. I news kan king lo la he. Achu ti da ri te suna. Kau ham ping. Ga. Ni. Nang tak te lu ma? Lu le. Nang gu mai ka general meeting la lei lu. A te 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 te. Kam na ma na. Ne, secretary kung ma le. Phone pe. Okay, pe phone sa. Table ke bam ko. Nung ka. In the Christian Church of Maintain. Di piara kata. Bodi na, na chau de ki me, esi kera. Na kane, kambo. Di te le na re. Te le. Lok lei sita da, news pe ni di sita da. Dura kula pe. Bam ne? Tang si lei mak kau ze. Du di pia kam. Zere. Za. Di pia kam re mi sia. Wa ku phone ra lo se. Nse ba bu na. News pin se le ba na. Kun da ki sang ni sa na ka. Oh, ta. Lu dai za sang le. Kun, news kun ta mi nge suru ka mi ne ong ko. Nang le je news ong ra hang ko bam ra so na. Nang gu ta point na men gui ki da kam mak la ri da kun de ko le te lo me. News pi ma ka te do lo ri so de wa. Song ka le news ne pe pe nang meeting ri di le lu. News pe ra lei, pihi pe ra la, TV pe ra, video pe ra, amram lei ya. Ta ta sine. Ma ta lak tu me ko. Ma, ki te ko, te sa sine. Pe nang ra ta sla. Pe ni ke wang ge de za. Pa pi hi pri a chi ta ra ne hing de. Su du ma song de. Ma kai ne ni song ne. Chu pe de bra de.